Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq taq dèni tashì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 11 tut 11 ciq kèní 15 ciq vdùng taqkèní í nø mòngkà tiqciq nø Isaya 41 tut 13 ciq kèní 20 ciq vdùng taqkèní íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq mòngkà tiqciq taq Israel dvcì svng cv́m vtvng dvcì tiqlùng ku dvta nòe. Vsvng rì kaq bø̀dè nvng shvbóng nø dvta nòe. Mòngkà taq bø̀dè nø gvzà màchak lòng, cv́m vtvng lòng, mv̀rshv̀m mànvp vtvng, tìng gvyaq lòng yadø í rì taqkèní angpv̀npv̀n shvbóng nø dvtv̄n yà ngà. Dvtan 22 tut 6 ciq bø̀dè mø̀í ni bvløng svng Yesu Kristuò dvshà mvhøt vhv́m lùng ku dvtan yà ngà. Kàshvtutshú Isayaí nø bø̀dè mø̀í ni bvløng svng Israel dvcìrìò shaqcv̀m lòng, cv́m vtvng lòng ku dvtan yà ngà. Inìgø Israel dvcìrì svng pàti mvlá nò lùng nø mø̀í angmaq wá dvzaqshì nònggùn vzv̀m lòng nø Gvray kèní di lòng íe wa dvtan mvyǿ dang íe. Abila myuq kèní shànshér mè Trezaí nø ang nø bø̀dè mø̀í ni bvløng nvng shvbóngshì yà ngì. Gvray svng mv́rdv̀ng yv́ngø ang nø mvrà vl gǿ, kùngàshaq vnv́n gǿ, cv́m vtvng gǿ nvng vbóng dang dvtan weí shø̀n dang íe. Nøngmaq shvngbe nø bvløng nvng vbónge. Bvløng nø lvpat be nø shìvm ni vnvp we baqchécè lvpat lú nò padø nøngmaq shvngbe gø í dǿmshì lòng dv̀nzø̀ng we lvpat taq shì nø Kristu vdùng taq lvpat angshv́r taqkèní cúnshì laq lú ni. Shànshér mè Treza shø̀n yà ngì padø nøngmaq gø kùngàshaq cà mì we rvcv́ng cèrì íshà rvt nøngmaq kaq nònggùng kùngà zíshú vlǿmshì rà í we Kristu Gvray taq døngngàng dø cúnshì lúnlv́m rvt shvdǿm nø dvshat weí nònggùn èzíì lòng shèdǿ mì lòng gø íe. Shvngbeí Gvray mòngzø̀r lòng vtoshì laq lú ni. Shvngbe svng oqà.